Pa ami mas importante ta, mi ta mama di sinku yu, dus pa ami ta importante ta pa mi ta un mama eksitoso. Mi ta un kasá tambe pa 21 aña, pa mi ta hopi importante pa mi ta un kasá eksitoso. Anto banda di esei, despues di eseinan, mi tin mi karera, anto mi ta zòrg tambe pa mi a skele bon pa mi por ta eksitoso den dje. Anto tur lokual ku bo ta hasi, mama, kasá, bo tin ku ser bo mes, asta den bo trabou, ser bo mes, anto tur kos lo sali bon. Dus un mensahe pa e hende muhénan di Kòrsou, den tur lokual ku bo ta hasi, ser bo mes, hasié di kurason, hasié ku un kurason humilde, anto bo ta floresé. E ta un sintimentu dushi tòg, pasobra e momentu ku bo tin ku komuniká ku pueblo bo ta mas seka di dje, e momentu ku bo tin ku transmití un mensahe tambe e ta yega hopi mas fásil, pasobra dor ku bo a pasa den diferente faseta organisatorio, den diferente faseta di formashon den e pueblo aki, bo tin kontakto ku nan. I esei ta pone ku bo mensahe ta yega hopi mas lié. Den mesun rosea hopi bo bisa bo, e e, bo ta bo ta suheto pa tur hende skupi tantu nan hal komo nan doló i kabesnan. Pero mi ta kere atraves di aña tur hende konosé Corinne, m'a pasa den dje den tur manera i kiko a pone ku nos a keda fuerte, ku nos a sigui komo e muhé di reto, ta e firmesa i e dedikashon pa yega e vishon ku nos a pone den kada meta. I ku e mensahe ei mi ta mand'é pa pueblo di Kòrsou den su totalidat, tur nos hende muhénan yòn di edat, un tiki mas edat, keda firme, keda fuerte, keda ku un vishon i kana bo direkshon. Nada no por stroba e posishon ku bo ta bai haña den komunidat. Mi kier sa ku e presidente di Staten a respondé. El a bisa keda bo mes foral. Naturalmente formashon di bo mes ta hopi importante i esei mi a keda hasi kontinuamente den mi karera. Tambe wak otro perspektivanan, otro oportunidatnan ku ta presentá, pero foral dor di siña, faya i bolbe lanta. Hopi hende ta kere ku éksito ta bo ta kand'é bai mesora, ma éksito ta un kos ku bo tin ku traha riba dje i bo ta faya de bes en kuando, bo ta bolbe pick up i bo ta bolbe sigui. Banda di esei, bo éksito tambe ta depende di ken bo tin rondó di bo. Por ehèmpel, bo hasi un karera, bo mester tin un famia fuerte. Pa bo pa bo bai dilanti den bo organisashon, bo mester tin un bon tim. Anto danki na eseinan ku bo ta bira despues di tempu ora bo wak bek un muhé eksitoso. Awe, na nòmber di Gobièrnu di Kòrsou, nos ke deseá tur nos hende muhénan un pabien èkstra. Nos sa ku tur dia ta dia di hende muhé. Tur dia atrobe nos tin ku trata nos hende muhénan ku ta indispensabel den nos bida bon i riba e dia spesial aki nos ta ban trata nan èkstra bon pa asina mustra ku nos ta apresiá tantu e trabounan ku nan ta ehersé i tambe e manera i e nifikashon ku e hende muhé tin den kada di nos famianan. Masha pabien.